yanryanr-aer yawdaef daef-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur nae khaertaq-euq gardeuq-anr mr kar-euq. Muiqdui dui arnan yawshuif lafkhoer Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf baqdanae, yawmuiq jawrshar dovdov-aer yawdaef yadaef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq heu shaqghanq shar-eu huiq luf. Gaq-euq nyir deuq khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf deuq-anr maqaer, ghaq caw bif-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq shar caw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, tiqtiv shar-awr nae birtawf naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqmya. Nawmaf yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu tsawrhaqzaq nae maqnoeq dov jircoer-euq nuisar-euq jeq, nawmaf khoertav aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, yanryanr-aer yawdaef daef-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur nae khaertaq-euq gardeuq-anr mr kar-euq laer dzawgeuf ma lawq. Aqmeq. Jarlif ardeuv aqduimaf Maqtaeq 24 yawzaq 4-anr tiqghaq lof haw ma. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq nae nawmaf-anr maqya sheuqbanq-aer ni yanr-awq laer aertaq-euq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heudeuq, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf ghaq nae aqyawf-euq maeqboeq nae ngaeqdov le-euq Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Iqnan mirtsaq khoertav yawqgar navluf, internet khawf byaeqlar, yawqjeq navluf tsawrganr paw maqaer, arlawq manrdawq nae navluf mur-ir paw maqaer, paeqnya-ir paw maqaer, arlawq internet paw maqaer, yawqjeq navluf purpyur lar taq-awr, yawqjeq navluf daefdav lar taq-awr, Miqyaer-euq dawqkawq-anr bae dawqpae taq-awr nae dzawgeuf-eu tsawrhaq cuivle taq-euq mae. Iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf-anr teumirnae aer-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq-iq nawmaf-anr maqya sheuqbanq-aer ni yanr-awq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer nar, naef saqdaq aqyawf-euq mawrdo lar-awr nae aqdui-anr maqsheuqbanq lar. Naef saqdaq-euq keuka iqnan mirtsaq khoertav saqlaq ghawqmya jawr-a. Guiqlanq dawq maeqluf ghawqmya jawr-a. Jarlif baf-awr guiqlanq dawq maeqluf ghawqmya jawr-a. Laqkhaq caer guiqlanq dawq maeqluf ghawqmya jawr-a. Tseuvcaf-euq saqlaq geufluf ghawqmya jawr-a. Naef saqdaq-euq keuka. Teumirnae tsawrhaq heudeuq nae tiq ghaq nae maqya sheuqbanq-a ni, tiq ghaq nae maqya shuir yani yanr-awq laer Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr Maqtaeq 24 yawzaq 4-anr gar dawq biftaq-euq mae. Aqyawf heudeuq-euq carpyaeq aqduimaf tiq ghaq lof gui kar-eu. 2 Tersaqlawrni yawhuiq 2 yawzaq 3-anr aqduimaf hawma. 2 Tersaqlawrni yawhuiq 2 yawzaq 3-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq nawmaf-anr aqgeu jeq-euq lafkhoer khawf, maqya mur za shuir ya ni zanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, arnan khoernan keuvle-eu, arnan khoernan maqkeuvle minav-aer, Miqyaer-anr puiq-eu jeq dovlar taef-a. Khoerngae, iqbax-euq yawsanr ghaq tsawrhaq lof-aer dovlar taef-a. Aqyawf yaluf yashar-ir taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer heulof-aer boftaq nga byacaevni arlawr. 2 Tersaqlawrni yawhuiq 2 yawzaq 3-anr heulof-aer boftaq nga. Aqgeu jeq-anr nae maqkaq, nawmaf-anr maqya sheuqbanq ni, nawmaf-anr maqya shuir ya ni, nawmaf-anr maqya lavtawv ni yanr-awq laer aertaq nga. Sanqpaq Yeqsur garkawv gawr tafle-awq. Aqyuif huiq-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq pyeuf-eu baqdanae, yawmuiq paq-aer narhaq-awr nae, yawmuiq paq-aer bi dzawgeuf mawf mya. Yawmuiq paq-aer tiqtiv aqcawq-anr jir bi shaer naeq mawf mya arlawr. Miqyaer-euq dawqkawq aqyuif huiqdui dui-eu baqdanae, aryamq heu yaq ghawqmyani aqyuif huiqlar-euq mae. Aqjeq mirnae nga, Jarlif tiq hmq sar tiq hmq byanlar gar hawsher, miqluf luf-eu maqkaq, arlawq mirkhanq yawkhanq mae, guiqbeuv khoerbeuv nga jer, heucanr ircuf nae khoerdanq dzaq nga jer, heugar mirbyav khoerbyav nga jer, heugar miqluf khoerluf nga jer, khoergawr saeqkaeq hoeq nga jer, lo hoeq nga jer, tsawrhaq khoeq nga jer, tsawrhaq beusaef nga jer, diqsaef nga jer, arlawq maqgaq jir coer-a. Aqduimaf maqgaq mawf-eu jeq, aqduimaf maqpyeuf mawf-eu jeq, maqmuiq-eu tafder maqmuiq-eu garkawv deuq aqduimaf maqgaq jir coer-a. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer, yanr-eu lafkhoer yawdaef bidaef-eu mawf-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr dawq heu ngae naeqlaf-euq mae. Yanr yanr-aer yawdaef daef lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaertaq-euq gardeuq-anr mr-aer daef kar-euq. Aqmeq. Aqjox-aer aqduimaf-anr aqjox sheuqbanq lar la? Aqjox sheuqbanq lar la? Nawmaf Kalizaq mur tsawrhaq ircuf taef-aer nymrgawq maqgawq nya lor. Nawmaf-euq saqlaq pyur tiq baf maqanr, maqbi jaqcoer, nawmaf maqbi jaqcoer lof-a. Nawmaf saqlaq nawq-anr khoer aer-a. Khoerghaq nawmaf-anr khoer aer-a, khoerghaq heughaq-anr khoer aer-a. Nawqda nawq-anr khoer aer-a, nawqma nawq-anr khoer aer-a. Nawqli khoer aer-a, nawqbu khoer aer-a. Khoerghaq heulof aer-a, heughaq heulof aer-a. Tiq ghaq tirghaq bi ghawq bi ghae-eu, tiq ghaq tirghaq bi pyav-ir-eu, tiq ghaq tirghaq bi pyav bi shar-ir-eu gharduq, iqnan tsawrhaq ghawqmyani jawrlar taq gar yamawr nga lawq. Ngamaf Kalizaq mur lafkhoer khawfni, tsawrhaq ghawqmya ghaq garjir-awr nae dawq ngaeq-anr laf ngaeq-anr laf-aer bi anr lar-eu yagaq luf mya. Yawqgar nae uqjav luf taef laer ngar jan ma de. Teumirnae aqduimaf saeqtiq taq kar-euq Miqyaer-euq dawqkawq-anr nyaeftaeq nae zifdan ni yawdaef daef kar-euq. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq tiq ghaq nae maqya sheuqbanq-a ni nar, heugar 2 Tersaqlorni-anr nga taq nga nar, tsawrhaq tiq ghaq nae aqgeu jeq pawnae maqkaq maqya sheuqbanq-a ni. Ngaq naeq-aer urler-awq, baqla tiqsiq-anr caerpyur tiqbi bif nya. Ngaq naeq-aer urler-awq, baqla tiqsiq-anr yafcir tiqcav ciqnaeq nya. Ngaq naeq-aer urler-awq, nawq-anr bae kawv miqtiq bigeuf nya, nawq-anr puqcawv bigeuf nya, nawq-anr aqyuif cu bigeuf nya. Maeqshuir shuir duidui mae, arlawq nymr sarkaq maeqshuir shuir duidui mae de. Aqyuif nyir deuq-or, sartiq taq nae daef daef kar-euq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali nae aertaq-euq heugar Maqtaeq 24, Maqtaeq 24 heu geudav lef nar maqaer jircoer ni ghae-eu zanqler paq-aer ghawqmyani jav mae, arlawq. Heugar yawzaq shif nae 14 lafkhoer par gui ngaejawr-aq, ghawqmyani zanqler paq-aer jav mae, arlawq. Haeqgar yawzaq 11-anr heu nar yawqpov yawqpar ja sawr ma laer noeq ma de, yawqpov yawqpar ja sawr ma laer yawzaq 11-anr nar, aqjeq mirnae nga laer ngeur nar-aq, mirtsaq khoertav-aq, ghawqmya jeq pyeuflar luf mirnae, ghawqmya jeq tiq mq sar tiq mq sar kir mawr mawrlar-eu mirnae, arlawq. Maqsiq nya-eu deuq, Jarlif maqsiq nya-eu deuq, sanqbof maqsiq nya-eu deuq, arlawq, Jarlif maqgui nya-eu deuq, sanqbof maqgui nya-eu deuq, maqngeur nar Jarlif maqya jawr-euq deuq maqsiq nya-eu baqdanae maqjamaeq nar maqsiq nya, arlawq. Aerkhawf iqnan dzawgeuf-eu yawzaq 14-anr aqduimaf hawr nae dzawgeuf kar-eu. Yawzaq 14-anr heulof-aer aertaq, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-euq gharduq sarkir pyeufni, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr taf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu mirtsaq doeni yamaeq-ir taef-a laer aertaq mae. Aqmeq, haleluya. Aqduimaf mirtsaq doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu, ngar heugar nae ir-awr ngar lafbuiq meuq-eu jir maqle haw-aq, arlawq. Tiqgar maeq-ir haw-aq, arlawq. Taq meuq-ir haw taef-a, maqmr mirkhanq can haw taef-a. Aerkhawf hae iqnan internet pawnae mirtsaq tiqsiq lanni ir doeluf nga, arlawq. Internet pawnae Facebook mae maqhaw-eu daq, YouTube bae haw-awr nae mirtsaq tiqsiq lan ir doeluf nga. Teumirnae mirtsaq doeni, mirkhanq doeni irkeuv luf nga, arlawq. Teumirnae dawqpae paelar-eu gar yamawr nga, arlawq. Mirkhanq doeni ir doeluf khawf, ir doe gar nae maqya gaqluf-eu ghawqmyani jawr-a. Aqjeq mirnae nga, internet maqyuf nya ghawqmya jawr-a siq. Aqduimaf aqkaq-anr jeq internet maqyuf nya ghawqmya jawr-a siq, arlawq. Teu-eu baqdanae Miqyaer-euq dawqkawq maqya gaq. Tiqjawr lafkhoer jawrnan ngae nan taef-aer Miqyaer-euq dawqkawq yagaq, arlawq. Tiqjawr lafkhoer jawrnan ngae nan taef-aer Miqyaer-euq dawqkawq yagaq maqlof-a aqnyir deuq. Aqduimaf aryamq nar Miqyaer-euq dawqkawq-anr ardzaeq-aer dzawgeuf-eu aryamq paelar-euq mae. Teumirnae ngamaf jir uqduq tanqnymr mae, guiqlanq maqshar mirle nya-eu deuq, nyiq ghaq smr ghaq taef-aer jawr khawf, lekeuv lekeuv-aer guiqlanq sharler gharduq laeqhmq taq-euq ma. Nyiq jawr byanlar ma ngamaf guiqlanq sharler-eu, arlawq. Aqjeq mirnae nga, guiqlanq sharler-eu laer uqdzan taq-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq laer ma. Aqmeq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqpaw jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae khaertaq-euq gar mae. Nawmaf yawr tsawrjeuq tsawrca-euq dawqtawvluf-anr ngaq-euq zaqlanr pyeuf-awr ni janr-aer-awq. Ngaq-euq zaqlanr pyeuflar-euq deuq-anr Aqda, Yaqma hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer-euq tsawrmyanr muf nae bartirsaq mrnaeq-awq laer Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaertaq-euq gar heu yamr mae. Aqmeq. Aqduimaf yawyanr-aer yawdaef daef lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaertaq-euq gardeuq yamr mae. Khoernar, Yeqsur Kali jan-anr hageuf lar-awr, aqduimaf nae bartirsaq mrnaeq-euq Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuflar-euq tsawrhaq heudeuq, Yeqsur Kali-euq hawqjeq-aer bae yadzawq lar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui gharduq mrdan naeqlaf-euq Paqsaqkaq bawq-anr hawqjeq-aer bae yadzawq lar-eu mae. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq-euq beu, aqduimaf pawrcaq-euq khardzaq ngae, aqduimaf Paqsaqkaq bawq-iq heu kharjanr ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr noeqmawr-eu bawq-iq heu kharjanr ngae, nyiq deuq-anr bae sarkir byaqnaeq-eu mae laer aertaq. Tiq, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf ghaq-euq deuq maqngeur nar, Kalizaq deuq maeqshi sarkir byaqnaeq-eu. Nyiq, Yeqsur-anr maqjan maqhageuf-eu, Miqyaer-euq zaq maqngeur-eu deuq-anr sarkir pyeuf-eu. Heu nyiq deuq-anr sarkir armyanni pyeuf-eu nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr jan-awr nae hageuf taq-euq kakhof jeq-anr zaghaq-euq, maqdaef-ir daef-eu jeq zaghaq-euq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq, mq khoertav jalar anrler taq-euq tsawrhaq deuq-anr sheuq khof laf le ngae nan keuvni, Paqsaqkaq bawq-iq-anr tafler-eu Sanqpaq Yeqsur-euq hawqjae teu yadzaq-euq mae, teu yamr mae laer aertaq-euq. Aqduimaf teu mr ngae, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf lar-euq deuq maeqshi maqaer, maqjan lar-euq deuq maeqshi maqaer, Sanqpaq Yeqsur maqyaf kale khoerkeuvni aqcawq-anr bae mrmaeq-eu sarkir mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf lar-euq deuq pawrdawq yadzaq-eu mae, pawrcawq yadzaq-eu mae. Yeqsur Kali-euq hawqjae bae yadzawq lar-eu mae. Yeqsur-euq hawqjae-anr jawq nar, naef saqdaq-euq hawqjae-anr maqjawq nya. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer aryamq jav ngae, yanr yanr-aer yawdaef daef lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaertaq-euq gardeuq-anr mr kar-eu. Iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaertaq-euq gardeuq mr-eu gharduq-aq, keuka jir ghawqmya loq mir-a. Arlawq, aerkhawf keuka maqjav-eu baqdanae, danrmq tiqsiq saf-ar le-awr nae, danrmq diqdiq-aer carcar-aer, guiqlanq shar nae laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu ma. Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu garkawv, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu garkawv, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu teu tiq hmq taef-aer Miqyaer-euq zaq pyeuflar nya-eu garkawv, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu garkawv maeqler ma. Arlawq, aqdui tiq yawq taef-aer jawr taq-iq, nyiq yawq taef-aer jawr taq-iq, aqduimaf irkeuv nya nar, ha irkeuv nya gar ir-awr nae maeq-ir kar-euq. Aqjeq mirnae nga, heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaertaq-euq gar pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur Kali nar, yanr-awr, yanr yanr yawdaef daef-awq laer aer-euq lof-aer, aqyawf nae khaer-euq gar jir bimr mawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae gaq nyir deuq, iqnan mirtsaq khoertav loq jeq ghawqmya jav mir-a tsawrhaq yaq arlawq. Ngamaf ngar jaeq loq jir taef-aer jav-eu maqngeur nya. Loq jav duidui-eu jeq ghawqmya jav nya. Aerkhawf aqcawq-anr aernar, shar-eu hawqshar shar-eu pyeuf-eu baqdanae, par shar-awr nae maqya ngaejawr-aq daqga-eu baqdanae maqaer mawf nya. Miqyaer-anr taef guiqlanq shar shar har ghae nya artiv nae, arlawq, maqaer maqjav, sanqbaw maqjav khawf ngir, khanqlanr nae kuqbyanq gursur gursur khawf gurgur-aer maeq ma, arlawq. Aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqdui daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer-aq, heulof-aer geufmawf-eu mae laer ghaq bif mawf mir-a de nyir deuq, tiqghaq tirghaq cawqcawq mawf mir-a de. Aqduimaf Jarlif tiqdeuq-anr paw haw-ir kar-eu. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawzaq 8-anr haw kar-eu. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawzaq 8-anr heulof-aer boftaq. Kalizaq deuq ghawqnav siqnya-eu Jarlif ardeuv mae, arlawq. Yanr-awr yawbeu beu-aer jawr-awq. Naef saqdaq dzoeqdzaq luf-eu arlaq jaqshir lof-aer, tsawrhaq-anr khawf saef dzaq-eu laer jawqluf mae. Aqyawf-aq nawmaf-anr muir-eu ghaq mae laer aertaq-euq mae. Naef saq, yanr yanr-aer, yawbeu beu-aer yanr yanr-aer, yanr yawbeu beu-aer daef-awq jeq naef saqdaq arlaq jaqshir dzoeqluf-eu lof-aer, tsawrhaq-anr khawf saef dzaq-eu laer jawqluf mae laer aer mae. Aqkuiq-anr khawf saef dzaq-eu laer maqaer-a, aqyaf-anr khawf saef dzaq-eu laer maqaer-a, yaqteq-anr khawf saef dzaq-eu laer maqaer-a, mawrner-anr khawf saef dzaq-eu laer maqaer-a, aqnyoq-anr tiqmyaef-anr khawf saef dzaq-eu laer maqaer-a, tsawrhaq-anr khawf saef dzaq-eu laer jawqluf mae laer aer-eu mae. Teumirnae uqshoe aqduimaf nae aer ghae lof-aer, iqnan mirtsaq khoertav saqlaq ghawqmya ghaq dovlar taq-euq mae. Yeqsur nae maqkhaer-euq saqlaq jir ghawqmya dovlar taq-euq mae. Aqsur-aq nae khaer nga. Yeqsur Kali-anr muir-eu Antiqkriq laer aer-eu, Yeqsur-anr muir-eu ghaq nae khaertaq-euq saqlaq ghawqmya dovlar taq-euq mae. Aqyawfmaf Jarlif baf lof-eu mae. Aqyawfmaf Kalizaq murjanr nae tsawrhaq lavuiq mae. Pyurshuir ghawqmya yuf yuf-aer tsawrhaq ghawqmya-eu kur-eu kur-aer yamq mae. Tsawrhaq yawmyaq-eu mae. Teu-eu baqdanae Kalizaq ghawqmya ghaq or saqlaq khoerghaq-anr Miqyaer-anr yamq nga, armaf khoermaf-aer byawq nga laer ir-euq mae. Teumirnae aqgeu jeq nae maqkaq, nawq-anr maqya shuir yani, yanr-awq, sar tiq taq-eu daef daef laer Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr heulof-aer. Teumirnae sartiv bif-eu lafkhoer ghaq biftaq-euq mae. Aqdui-anr kawqsaef-eu laer, aqdui-anr uqshoe aer lof-aer aqdui-anr sheur ya-eu laer, aqdui-anr myof-anr-eu laer, aqdui-anr lavtawv-eu laer jawr-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali nar, aqdui-anr manr dawq nae aernar, aqtur aqdui-anr sartiv biftaq-euq mae. Aqtur taqdir paev-taq laq. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqtur sartiv biftaq-euq mae. Sartiv taq-awr nae yawdaef daef kar-eu. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv par gui kar-eu, 2 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawzaq 11 nae, yawzaq 10 nae 11-anr haw ma. 2 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawzaq 10 nae 11-anr aqduimaf haw kar-eu. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawmaf-anr kur-awr tserdov-euq jeq-anr ziflarni laejae-awq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nar aqdui-anr heulof-aer ghaq biftaq nga. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae nawmaf-anr kur-awr nae tserdov taq-euq jeq-anr ziflarni laejae-awq. Teumirnae Kalizaq armur-anr zifdan ni-eu par jawr nae, Kalizaq armur nae Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuvni dawqdawq-aer Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaertaq-euq gardeuq mr-aer jawr kar-eu. Aqmeq. Aqduimaf maqmuiq-eu yawhaiq yawyanr nar, aqduimaf-euq Kalizaq armur-anr lavcawv lar mae. Aqduimaf-euq Kalizaq armur-anr lavpyav lar mae. Kalizaq armur garkawv yawqpov yawq aqduimaf par dzawgeuf taef-a. Kalizaq armur laer aer-eu arcaev yaer huiq-aq lawq. Aqjeq mirnae nga, Kalizaq armur-aq Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaq nae baele-euq mirnae aqyaer huiq-aq Kalizaq armur-aq lawq. Teumirnae iqnan nar-aq Kalizaq armur garkawv dzawgeuf maqngeur. Yanr-awr yawdaef daef-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaertaq-euq gardeuq-anr mr kar-euq maqngeur nar, yanr-awr yawdaef daef-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaertaq-euq gar-anr mrma laer aer-eu dawq dzawgeuf luf ma. Aqduimaf yawzaq 11, aqduimaf tiq ghaq luf gui kar-eu. Khoerlof-aer janr nar, tiqjawr-iq maqcoq ya. Khoermirnae, aqdui-euq Sanqpaq hawr-eu kakhof-eu ghaq Yeqsur Kali mqmaq maqbyav zarzir uvlanr-eu lafkhoer, nawmaf yawawr laf-aer urler nyani, aqyawf garma shardanr taq-euq mae. Haleluya! Aqduimaf yanryanr-aer Sanqpaq Yeqsur Kali nae aertaq lof-aer, yanryanr-aer yawdaef daefnya-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Kali nae khaertaq-euq gardeuq mrmr-aer daefluf-eu tsawrhaq deuq-anr heulof-aer Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr dawq ngaeqnaeq laf-eu mae. Dzawgeuf nar dzawgeuf jircoer-a lawq, ghawqmya-aer anr-eu mae. Aqjox ngaeqnaeq laf-eu nga. Khoermirnae aqyuif nyir deuq-or, Miqyaer nawmaf-anr kur-awr tserdov-euq jeq-anr ziflarni laejae-awq. Khoerlof-aer janr nar, tiqjawr-iq maqcoq ya. Khoermirnae, aqdui-euq Sanqpaq hawr-eu kakhof-eu ghaq Yeqsur Kali mqmaq maqbyav zarzir uvlanr-eu lafkhoer nawmaf yawawr laf-aer urler nyani, aqyawf garma lavdanr taq-euq mae. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Aqduimaf yawdaef daef ngae Sanqpaq Yeqsur nar-aq, yanryanr-aer yawdaef daef gar geufmawf-eu mae. Aqyawf-anr jan-anr nae hageuf taq-euq tsawrhaq deuq, Kalizaq armur-anr zifdan ni yawdaef daef gar geufmawf-eu mae. Hawr-eu Sanqpaq Yeqsur nae khaertaq-euq gardeuq-anr tiq ghaq lof-aer mr gar geufmawf-eu mae. Nuima zifdan ni Sanqpaq Yeqsur Kali nae kur-awr nae tserdov taq-euq lof-aer ziflarni, teughaq Miqyaer nae kur-eu lafkhoer keuq-eu tsawrhaq nga laer sarkir dovlarni yawdaef daef gar Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu mae. Teumirnae heulof-aer janr-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur mqmaq byav-ir uvlanr-eu mirkhanq-anr aqduimaf yawawr laf-aer urler nyani, Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaq garma shardanr taq-euq mae laer boftaq-euq mae. Haleluya! Tormar-iq iqnan Miqyaer-euq jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu heugar naqkar-eu, yagaq-euq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq jan hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.